SV Athena a sera e siklo deportivo 2025, 2026 ku e evento di atletismo The Rising Stars. Diputado Timoteo Silberi a felisitá e organisashon pa nan dedikashon na e atletanan, miéntras Hubertico Balentin a konfirmá ku e siklo deportivo 2025 i 2026 a keda ofisialmente será. Ta un honor i orguyo pa mi pa para dilanti di boso awe for di U7 te ku U20 preparando pa pa ta den e kompetensia aki. Mi ta deseá boso hopi forsa i i determinashon pa logra sali e proménan. Tambe mi ke felisitá SB Athena pa e trabou ku nan ta bin ta hasi pasobra atletismo mundialmente a prueba su mes kaba di ta e deporte madre kaminda ku nos hóbennan no solamente ta kompetí pero nan ta wòrdu formá. Un formashon ku ta yuda nan pa kualke deporte ku nan skohe despues den futuro pa sigui kuné tambe e ta un balor agregá pa nan bida. Ta p'esei mi ke felisitá henter e kuerpo di SV Athena pa e trabou, bon trabou ku nan ta bin ta hasi pa nos hóbennan. I pa nan sigui hasi esaki, pasobra e simia plantá awe ta lokual ku nos ta mira mañan den no solamente hóbennan pero adultonan tambe den e área di atletismo. Mi no por keda sin para ketu i i mira bèk riba e resultadonan ku nos hóbennan ta bin kuné ora ku nan sali pafó di Boneiru bai kompetí. Mi sa ku tin algun di e hóbennan awe tambe ku tin bista riba kompetensia pafó di Boneiru. Mi ta deseá boso tambe hopi suerte den esaki i ku biba atletismo, biba nos hóbennan i ku boso tur lo tin un dushi kompetensia awe. Nos a sera un aña di kual vários di nos atletanan a partisipá na kampeonatonan internashonal i ta bayendo aktualmente pa fin di luna tambe. Pero hustamente awe ku nos a sera e siklo di e promé mitar aña, nos tin un evento, nos ta yam'é The Rising Stars, pa indiká tambe ku tin hopi talento mas den e klup di SV Athena, den muchanan di mas chikitu bayendo na e gruponan di mas grandi, ku tambe nos ta mira ku poko poko segun e input e dedikashon di Nos boluntario, nos coachnan, henter e staf di SV Athena ta dedica na nan y bo ta mira desaroyonan positivo. No solamente pa cu e deporte, pero e parti disciplina cu den nan bida diario tambe nan ta comparti kesey di cual nan ta neimei tambe di e team. Mi ta desea tur atleta awe e atardi aki ta dedica na bosnan. Enjoy the ride, haci bosan best y nos cera e ciclo aki cu exito y for di awor aki feliz vakantie pa bosan. SV Athena a organisá kompetensia di The Rising Stars komo koronashon di e siklo 2025, 2026. Segun lider Hubertico Balentin, e evento aki ta un oportunidat pa atletanan demostrá nan progreso promé ku vakansi, resaltando e kompromiso ku desaroyo deportivo riba nos isla. Ya Chave ta un kompetensia, e ta un kompetensia normal ku SV Athena ta organisá promé ku vakansi, pa sera nan siklos di training i di kompetensia promé ku nan bai ku vakansi. Dus awe lokual ku bo ta bin haña ta e kompetensia den repartí den diferente kategoria. Nos tin muchanan for di shete aña te ku 20 aña, pero nan ta repartí den nan grupo, U shete, U nuebe, U diesun, U diestres, U diesinku, U diesshete, U 20 i tambe nos tin masters, esei nan ta bin kore mas atardi, nan ta bini pa kore e 5000 meter. Men tur e kompetensia, e kompetensia ku ta bai tin e onderdeelnan ta bo ta bai a sprinten den diferente distansha, bo ta a sprinten den 60 meter, 80 meter, 100 meter, 200 meter, 400 meter i tambe distansha largu 800 meter, 1000, 1200 anto ku e 5000 manera mi a menshoná hoy. I e otro onderdeelnan fuera di field ta nos tin e verspringen, su di bula den baki santu i tambe balgooien ku ta nèt boso antras aki nan. Pa e muchanan riba 15 aña nos ta kuminsá ora bes di balgooien nan ta bai hasi kogelstoten ku ta e bala di heru kual ta tuma lugá nèt riba e espasio ku tin patras di pal di gol. SV Athena ta e úniko ekipo ku ta kompetí? Sí, sí. E kompetensia awe ta netamente organisá pa e atletanan di SV Athena. Men normalmente durante aña tin e pensamentu i tambe tabata tin kampeonatonan ku otronan tambe por kompetí, nos bisa open, pero awor aki spesífikamente e ta e kampeonato pa nos atletanan di SV Athena.